Wow, it's already. Wow, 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 when they were Wow, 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 when they were. Après un long voyage, je suis rentré chez moi à Douala, canton d'El Bali, quartier Lyon. Le ciel était bleu, traversé par des grappes de nuages d'une blancheur immaculée. Le soleil jetait ses rayons d'or sur cette ville conquise par la poussière, l'Ouest. Dans notre cour, j'ai trouvé ma mère et son ombre qui nettoyait le riz. Elle était assise sur une natte en osier, la tête couchée sur son épaule. Je me suis placé au-devant d'elle, un sourire arc-en-ciel sur les lèvres, mais elle ne m'a pas reconnu. « Qui es-tu » m'a-t-elle demandé. « Mère, je suis ton fils revenu d'un long voyage. » Alors elle a pleuré, des torrents de larmes ont jailli de ses yeux aveugles pour laver mes mains et mes pieds. Elle a pleuré de la tristesse peut-être ou de joie. Puis elle a chanté le chant des retrouvailles de la mère et du fils. Nalelewa, naleonewa, nabodiwa mese oti longe, nakwewa dia nalembewa ibanja wende muna natondino wende muna natondino. À sa suite, j'ai chanté, moi aussi j'ai chanté le chant des retrouvailles du fils et de la mère. Je t'ai toujours aimé, je t'ai acclamé, j'ai semé ton souvenir sur les routes, j'ai baisé tes pieds. Je t'ai apaisé parce que tu es ma mère bien-aimée. Ensuite je lui ai dit, mère, oh mère, je suis rentré à la maison et tu m'as accueilli avec les nourritures du corps et celles savoureuses parmi toutes de l'esprit. Pourtant ma joie est loin d'être complète. J'ai dans mes bagages de nombreux cadeaux, des cadeaux que j'ai apportés pour mes amis. Dans ma tête foisonnent des histoires extraordinaires, des histoires que je dois leur raconter. Dis-moi, où est Mouken? Va donc dire à Mouken que je suis rentré avec un présent pour lui. Alors elle m'a dit, ma mère, mon fils, oh mon fils, ton ami Mouken est mort, victime de la folie qui se prétend justice. Et Rochambeau, lui ai-je dit, où est Rochambeau, fils à Papa Rumba? Va lui dire, mère, va lui dire que je suis rentré avec une histoire à lui raconter. Alors elle m'a dit, ma mère, mon fils, oh mon fils, ton ami Rochambeau est parti rejoindre Papa Rumba dans les interstices de la mort.
Et Viviane, lui ai-je dit, où est Viviane, la fille de Mamie Pompon? Va, mère, va lui dire que je suis rentré avec la ceinture qu'elle m'avait commandée. Alors elle m'a dit, ma mère, mon fils, oh mon fils, Viviane a quitté la maison de son oncle un de ces 4 matins et on ne l'a plus revu. Et Pépin, lui ai-je dit, où est Pépin, le garçon dont les jambes driblaient la balle? Va, mère, va lui dire que je suis rentré avec le livre qu'il m'avait commandé. Alors elle m'a dit, ma mère, mon fils, oh mon fils, Pépin a été arrêté par des hommes en noir et il a été définitivement avalé par la nuit. Et Olivier, et Toutou, et Soso, et Tchotcho, et Pampan, où est Mélodie dont le sourire vous électrisait la colonne vertébrale? Mère, où est Sébastien? Je me souviens de sa mère qui le cherchait au quartier lorsque la nuit était tombée. Elle l'appelait Sébastien. Où es-tu, mon beau chaton? Alors elle m'a dit, ma mère, mon fils, oh mon fils, tout ici a changé. Je dis bien tout, sauf l'amour que je porte pour toi. Soudain, le gardien de la demeure t'accueillit dans son regard, comme si l'âge avait épargné l'adolescent que tu avais été et que tu croyais encore être. Contrairement à ta propre mère, il te reconnut tout de suite. Il t'appela par ton nom, ce nom qui faisait de toi un enfant et un homme et un enfant. Alors il te confia, la larme à l'œil, la main sur le cœur, qu'il gardait la maison de la veuve délaissée. Après cette nuit rouge où, par des machettes, elle fut pourfendue aux confins du rêve. Il gardait les murs et les tôles, les meubles et les ustensiles, les plantes et les bestioles, visibles et invisibles, afin que le souvenir de la veuve résiste à la rouille, afin que le sable qui se glisse sous les portes et les fenêtres ne finisse par l'ensevelir, afin que le monoeil, beauté atomique plantée au milieu de cet archipel de laideur, crache d'un jet infini son parfum doux et enivrant au visage de ceux qui traversent le carrefour. Il regrettait de ne pas avoir su la protéger du crépitement des machettes. Il regrettait la peur panique fuite de ses jambes quand les hommes en cagoule ont fondu sur la maison. Soudain, il épousa les contours du silence et m'offrit une fleur de monoeil. Sois le bienvenu, mon fils. Sois le bienvenu dans cette terre de toutes les convoitises, cette terre de tous les égarements. Ah, laisse-moi te dire, fils, le vide abyssal qui ceint ce pays comme une camisole de force. Laisse-moi te dire, fils, que tout ici, matière et rêve, court inéluctablement à sa perte. Laisse-moi te dire, fils, que la mort a étendu son règne dans chaque coin et recoin. Elle a souillé les puits et digéré les restes de lumière. Et elle se tient là-haut sur son trône doré. Ces hyènes prêtes à bondir sur le malheureux dont l'intelligence conçoit sa fuite de cette colonie du feu et de l'argent. Maintenant monte au sommet de l'arbre afin que ton destin s'accomplisse dans la rencontre avec toi-même. Hésitant, j'offris mes pommes et mes plantes à la rugosité de l'écorce. Parvenu à la cime, j'avisai un pélican qui avait l'air d'une statue, pourtant il était énergiquement vivant. Je t'ai fait venir ici parce que tes yeux avides ont discerné l'ailleurs. Oui, seul un regard déshabitué comme le tien peut encore aimer cette ville dont je suis le gardien. Je l'ai offerte aux hommes qui fuyaient l'esclavage et l'arbitraire des rois. Mais vois-tu, ils n'ont pas su l'aimer comme on aime son refuge. Ils n'ont pas su accomplir la promesse inscrite dans chaque grain de sable, dans chaque feuille, dans chaque molécule du vent. Alors, il est venu le temps pour moi de la détruire, de disperser les survivants à travers routes et déserts. Et toi
toi dont le cœur est resté de chair, toi seul peux encore la sauver. Alors va dans la ville, va. Je suis rentré chez moi à Douala, canton Belle, Bali, quartier Lyon, avec des cadeaux et des histoires plein la tête pour mes amis. Ma mère aveugle nettoyait le riz dans notre cour. Elle m'a dit, mon fils, oh mon fils, Moukem a été lynché pour avoir volé des chaises. 4 chaises en plastique. Là-bas dans ce quartier appelé Commandant, on l'a pris en chasse, on l'a attrapé, on l'a déshabillé comme un fou, on l'a battu. On l'a ligoté et encore battu avant de le livrer aux flammes là-bas dans ce quartier appelé Commandant, le Nouveau Monde. C'est que la ville fut coupée en deux par les conquérants surgis des eaux creuses du fleuve. Ils accaparèrent les terres occupées et les appelèrent Nouveau Monde. Les terres inoccupées furent désignées du nom de Ancien Monde, c'est-à-dire zone de relégation, ghetto. D'un côté, il y avait la ville blanche, de l'autre, la ville noire. Le brassage n'était pas dans l'air du temps. Entre les deux, un no man's land où proliférait l'oryx et l'herbe sauvage. C'est dans cette zone intermédiaire que naîtra le songe révolutionnaire. Bandol! Le sursaut, une tombe, un wagon, un individu à l'agonie, une odeur de cadavre, une fuite. Bandol! La dignité, un phono, une cohorte, de la viande, on mange, promenade au confluent de 2 rivières, et un terrain d'aviation, on parle arabe, un œil voit et regarde. Bandol! Le droit, la justice, la bataille, un palais, une femme blanche élue, une démarche fière, un tas de colis, un autre voyage, une couverture roulée autour du cou, des vêtements neufs. Bandol! C'est dans ce songe devenu cauchemar que ton ami Moukem fut livré à la mort. Alors tu gagnas le Nouveau Monde pour voir les visages de tes assassins, pour retrouver les cendres dans le sable, pour te recueillir à l'approche de son souvenir, pour chanter la chanson du tremblement et du séisme. Surtout pas de cantique, pas ce cantique. Dis comme la mewe bon poulou, et ton ami a dit comme ça, moudi moulondi nanoutou, moulé ma mwemba bongo, et l'olonga di pizza la messe. Comme la mewebo boulou. Pas ce cantique, non, pas ce cantique, mais le rire, mais la chanson du rire troubadour et de la joie rocado zoulou, la joie pétaradante d'un moteur diesel qui résiste à son brombissement pour combien de temps? Le jour, des tomates, des concombres, des carottes, des oignons sont disposés sur les tables. Mais lorsque la nuit tombe, un autre commerce commence. On y vend tout, tout et tout sur cet étage. Je dis bien tout, tout, tout se vend. Quand la nuit est tombée, quand la nuit est tombée sur les cœurs, quand la nuit est tombée sur les cœurs craintifs de mordre dans la chair sanguinolente de la vie. Tout ce que l'homme peut imaginer se vend au prix déterminé et se trouve ici, dans cette ville. Pas besoin de poids et de balance. On appelle ça sorcellerie, mais sorcellerie, c'est le terme qu'utilisent les ignorants. Ceux que la lumière chaude du jour aveugle, car ils ne savent pas, oui, ils ne savent pas que tout ce qui est caché pour embrouiller leur raison. Ondulation d'un bois sur une mer de feuilles mortes.
Ah, ils ne savent pas que le jour lui-même est une invention de la nuit. Oui, ils ne savent pas. Les murs sont faits pour retenir ceux qui ne savent pas sauter. Des serrures pour ceux qui ne savent pas les projeter. Des frontières pour ceux qui ne savent pas les franchir. Des privilèges pour ceux qui ne savent pas les enfreindre. Ils ne savent pas que dans ce pays créé pour le pillage, tout est par définition une marchandise. Ils ne savent pas que la marchandise est l'état sacré de toute chose. Onction. Car c'est ainsi que le monde se recycle tout en marchant dans sa perte. Marchandise, commerce, vente, intérêt, profit, marchandise. La grande marchandise qui suscite les convoitises ordonne et tout se transforme en marchandise, donc en profit. Par cette opération magique qu'est la vente ou le commerce, car l'intérêt égoïste est la force vitale des insectes galactiques que nous sommes. Oui, tout se vend, même l'air. Le droit de respirer se paie avec la taxe forfaitaire, la taxe sur la valeur ajoutée, la taxe sur la taxe détaxée, la taxe sur l'importation des déchets des autres, la taxe sur la bière, la taxe pour lever son petit doigt, la taxe pour soulever ses fesses, se rendre évolue du fauteuil en cuir. La taxe pour mettre de l'essence dans sa voiture, la taxe pour refaire le toit de la maison. Le droit de respirer l'air vicié que recrachent les poubelles à ciel ouvert et les caniveaux se payent avec la taxe. Alors qu'ils ne disent pas non, qu'ils ne disent pas que nous sommes pauvres parce que nous refusons de payer la taxe. Non, qu'ils ne disent pas, qu'ils ne disent plus, qu'ils ne disent plus le nom même de la bêtise parce que tout, mais alors tout se fait depuis que le terre, tout depuis que cette terre faite pour le pillage a commencé. Nous payons et payons. Avant même que tu sortes du ventre de ta mère, tu as déjà commencé à payer. Même mort, tu continues de payer pour que les descendants honorent ta mémoire. Car figure-toi que ces vicieux menacent de te jeter dans les fournaises souterraines de l'oubli. Parce que tout, je dis bien tout ce qui se trouve là et autour, tout se vend. Tu veux un terrain, on te le vend. Une machine à écraser, une voiture, un frigidaire, on te le vend. Des hommes entiers ou en pièces détachées, on te les vend. Tu veux, tu me donnes de l'argent, je te vends un œil, je te vends une langue. Tu me donnes de l'argent, je te vends des testicules et des mandibules. Tu me donnes de l'argent, je te vends des ovaires et je te vends des mamelles. Tu me donnes de l'argent, je te vends des ossements et des muscles faciaux. Tu me donnes de l'argent, je te vends des crânes, je te vends des poils. Tu me donnes de l'argent, je te vends un enfant et un nain albinos aussi. Tu me donnes de l'argent, je te vends tout ce que tu veux, tout. La marchandise La marchandise Aube. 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 La possibilité d'un horizon neuf, inédit dans le cycle assuré des jours. Quelle main, sinon celle d'une âme pure, peut redonner le sourire à ces visages qui maudissent déjà les heures à venir? Quelle main, sinon celle d'une âme pure, peut gommer la grisaille, balayer la poussière, revêtir les plantes et gonfler d'orgueil les puits artésiens? Alors, le promeneur de la nuit, jeu pélican à la jonction des temps dispersés, range sa carapace entre ses jambes lourdes de fatigue, lourdes des pas accumulés dans les artères et les veines, lourdes de la déception sans cesse renouvelée de génération en génération. Qui peut donc résister à l'appel tonitruant de la beauté, puisque le conte ne fertilise plus l'imagination des hommes? Tout dans ce geste est élévation, tout est aspiré par le haut.
Il faut dépasser les frontières apparentes pour cheminer dans les territoires unifiés de l'esprit. Le passé n'est pas une prison, mais le point de départ d'une aventure personnelle, résolument personnelle. Transversalité d'une lance qui ouvre le ventre de l'air. Le végétal, l'animal, l'humain ne sont que les manifestations du souffle fondamentales qui résident dans cette âme résolument pure. Trace, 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 trace de ton fusain ayant surmonté l'épreuve du feu, la ligne de démarcation entre l'humain et le monstre. Trace, trace, trace. La frontière étanche entre la nuit et le jour, la corde tendue entre la carte et le territoire que le désir du pied n'a pas encore arpenté. Trace, trace, trace. La ligne de la victoire, de la brise marine sur le soufre, car la ville est sauvée de la destruction, mais pas encore d'elle-même. En son cœur saillant réside un poison qui, à chacun de ses battements, se déverse dans son sang. L'âme pure de son fusain rédempteur a beau le clarifier, elle n'en tire qu'un sursis dont la durée est le jour. À chaque aube, elle devra renouveler le geste pour prolonger l'espérance dans l'attente de l'heure où la montre se crispera. Trace, trace, trace. Devra-t-on envoyer la messagère du roi de ses pieds nus à travers la ville, annoncer de sa gigantesque cloche qu'elle est sauvée des torrents et des flammes? Devra-t-on dépêcher un cortège d'abélés propager la joie dans les maisons? Alors, trace, trace, trace. Il y a des villes qui se traversent en un coup de vent. Fulgurance du pas sur l'asphalte et bientôt ces façades bigarrées nous sont familières. Y aurait-on vécu dans une vie antérieure? Il y a des villes qui se pensent au jour le jour, des villes à l'imaginaire lézardé par le remords et par la honte. Pourtant leurs façades, son charme sont blanches de leur sourire immaculé. On dirait bien qu'elles portent en permanence un masque. Et il y a des villes qui ne se pensent pas. Des villes au bord de la destruction, sans cesse repoussées par le fusain d'une âme pure. Dans cette ville, enroulée sur elle-même, l'art est le prolongement nécessaire de la demi-vie, comme ce motif qui surmontait le peigne en bois de la grand-mère. Nyambé! Elle s'asseyait sur une marche d'escalier et défaisait sa longue chevelure couleur de rêve, nuit, éclairée gentiment par une lampe tempête. La crainte inspirée par la stridulation des grillons invitait à la parole éruptive, la parole dynamique. Alors elle parlait du masque à tête de buffle, elle parlait de la figure de proue sur le bol à peine du peintre Alexandre, elle parlait du sel et du goût des amarantes. Quoi? Elle parlait de tout sauf d'art. Pourtant, il était déjà incrusté dans le décor de ses yeux, offert ostensiblement au regard du promeneur qui traîne ses savates sur les artères poussiéreuses. Ouvre-toi et vois dans la nuit sonore. Ouvre-toi et vois, dit Benga. Je suis rentré chez moi à Douala, canton Belle Bali, quartier Lyon. J'ai dit à ma mère qui nettoyait le riz, « Mère, oh mère, où est mon ami Moukem? Va donc lui dire que je lui ai rapporté un présent. Nyambé. » Elle m'a dit, « Mon fils,
Oh mon fils, Mokem a été lynché pour avoir volé des chaises. 4 chaises en plastique. Quoi? Alors je suis parti à la rencontre de cette ville qui mange ses propres enfants. Le pélican a fait de moi, je, son missionnaire, le promeneur de la nuit. Il a menacé de la détruire si, avant que le soleil transperce le rideau de velours, je ne dégageais pas de ses entrailles une âme pure d'Ibenga. D'Ibenga. Oh. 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 In extremis, la ville fut sauvée par le fusain généreux d'une âme pure. Elle fut sauvée des torrents, des flammes, des séismes, des épidémies et des guerres pour un jour seulement. Chaque nuit, a dit le pélican, gardien de sa mémoire morte et de sa mémoire vive, j'enverrai un explorateur dans ses entrailles, si avant le lever du jour, il ne découvre pas une âme pure, une âme qui saura délimiter d'un trait, d'un geste, d'une parole sur le territoire de l'ombre. Alors, elle sera offerte aux torrents et aux flammes. Trace, trace, trace. Il est temps à présent d'offrir ma tête à la douceur réconfortante d'un oreiller. Qui, dites-moi, qui peut résister à la sirène du songe? Nyambé? Quoi? D'Ibenga. Wamawe sonde weni, di komi wende weni, andolo wende weni, ya nongomba andolo wawe weni. Dikomi wawe weni, etande wawe weni, ya nongomba Bruno Ferreira. Le maestro du handpan. Et votre humble serviteur, je pélican, le promeneur de la nuit, Timba Tema. Magnifique, merci beaucoup. Alors dites-moi, est-ce que ce voyage a été éprouvant pour vous?